Онкологон диспансер зындзинӕдтӕ кӕй ййафы хостӕ исыны хъуыддаджы, уый тыххӕй информаци фӕзынд социалон хызӕгты. Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой онкологийы къабазы куыст. Хостимӕ фарстад ныр ис бӕстон цӕстдард. Уавӕр сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Онкологон диспансер кусы ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Пациенттӕн дыккӕгӕм уӕладзыджы кабинеты дӕттынц хъӕугӕ хостӕ. Ацы сылгоймагӕн йӕ фыдыфсымӕрмӕ ис ӕвзӕр низ, хостӕ дзӕвгар рӕстӕг нӕ райстой. Фӕстаг ӕртӕ къуыри нын хос нӕ уыди. Мӕ фыдыфсымӕрӕн сты тынг необходими. Ер ӕрбацыдыстӕм мӕ сӕ бон райстам. Санаты Мадинӕ онкологон диспансеры химион терапияйы фӕстӕ йе нӕниздзинад хъӕддых кӕнынмӕ къуыри иу хатт ӕрбахоны йӕ мады. Мы не, абсолютно не почувствовали. Раст зӕгъгӕйӕ, хостимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ бафиппайдтам. Химиотерапияйы фӕстӕ нын хъуыдис кӕнын буар хъӕддыхгӕнӕн капельницӕтӕ. Ӕртыккаг капельницӕмӕ куы рбацыдыстӕм, уӕд нын ӕй льготӕты тыххӕй нал скодтой. Фӕстӕмӕ балӕвӕрдтам нӕ гӕххӕттытӕ льготӕтӕ сног кӕнынмӕ ӕмӕ та ногӕй лӕвар истам нӕ хостӕ. Дохтыртӕ сӕттынц, сӕййӕфтой къуылымпыдзинӕдтӕ хостимӕ, фӕлӕ ныридӕгӕн уавӕр хорзырдӕм фӕивта. Пациенты в настоящее время все... Пациенттӕ ныридӕгӕн райстой ӕппӕт хъӕугӕ хостӕ, низӕй сдзӕбӕх кӕнынӕн сын аразӕм ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ. Хъӕугӕ ӕххуыс райсыны тыххӕй та хъӕуы онкологты ӕркаст ацӕуын. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады ацы хъуыддагмӕ бӕстон ӕркӕсдзысты. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хостимӕ зындзинад ӕййӕфтой рӕстӕгмӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ пациенттӕ иууылдӕр райсдзысты хъӕугӕ хостӕ. Калоты Дзерассӕ, Федор Сухарников, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.